Alkisah, duo orang pemuda kampung yang resah mencari kerja dan berujung pada tindak kriminal. Waspadalah, waspadalah. Ah, alah dapek kajo tu, Mitam? Antahlah tu, kana lah malamar kajo pabrik tau, dalam tanyo ne. Baco weh lah. Eh, mode tu cito, Mitam. Samo awaknyo tu, Mitam. Aden patang malamar jadi PNS, pitih panyogok, ndak do. Ah, itulah rekan ah. Cubolah mamanen ta soi tinggi-tinggi mah. Awak ndak nanyo. Kalau model Mitam mamanen iyo ndak cocok. Alah andah, Mitam lah. Gerek nan ka ditagam manyo dubaleh lo. Di ma lo kamuah ti Mitam? Sumbarang se mah. Tapi iyo yo dah. Antahlah, hanyo Mitam ini kana. Ah. Ni amuah Mitam lagi solusi ciek. Main cilok. Ah, tengok main cilok. Ah. Aja dulu dia cun. Lah, lah, lah. Lah, lah, lah. Lah. Tunggu lu, Mitam. Kama, Mitam. Mitam, lah kan terompa lu, ah. Oke, lu. Nyasak je zaman biang kau. Belum, wak. Ken, ken. Ken lah, wak. Alah. Maliang! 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 Ah, mai maliang tu. Ah, batuka ndak jo tai? Lah, Kak. Oh, iyo, iyo. Lah, lah, lah. Eh, elok lah, Jang. Eh, ape? Dah, dah. Alah, habis. 10.000 pitihnyo, Mitam. Honda tadi, Mak. Dibawa dek paja tu. Batuka Honda jo HP pitih 10.000. Iyo. Eh. Eh, bodoh, Mitam, mancilok, andia bana, nan saketek baambiak. Apo mancilok nyo ko? Kadang ubi barapo? 10.000 bae pitihnyo. Ah, tu baleh. Baleh Honda korban nak ciek. Tu mah Itam yang sasa mancilok jo, caliak lu nan ka dicilok nyo urang tadi. Eh, yang lain ni lah. Nah. Andi yang mancilok. Andi yang mancilok. Yang lain ni lah. Andi yang mancilok. Baleh. Lah tekor Honda nomor. Ah, cilok rumah lah, ado pakai modal lah. Ha, cilok rumah nak pakai modal ya, ha. Lai urang, Mek Tam. Aduh, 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 taruih lah. Aduh, aman, aman, aman. Dek iko dicilok tu. Barek angkek, eh. Harago murah lo. Ai, nan lain, nan lain. Mahal lah. Namuah. Kontak e ado, no? Angel. Oke, oke, oke. Ah, mangalan, mangalan, mangalan. Mancilok. Tapi Honda ndak namuah iduik doh, ndak ado kunci e doh. Oh, mancilok. Ah, tunggu lu, ambiak kunci lu. Mak, Honda, Mak. Honda sia? Honda maknyo. Honda den kuakan ni, Dang. Maliang Honda di mak tu, Honda ro ni. Kau mungkin kau maliang. Kang, dia Honda. Eh, ni semua. Malah kang. Di ma maliang ni? Lakang, Mak. Hoi, mancilok kalian! Indak, Bang, maliangnyo. Ampun, Bang, ndak kami ulang-ulang lai leh. Pokok den kaduang kalian, kalian lah tanjuang masuak kamaren. Ah, indak, ndak mode tu doh, Om. Apo nan lai kami tinggaan siko ba kati, Om. Ba mode kan. Masuak jo, Mak. Ah, kan ambiak lah punyo kato, sado, paja-paja maliang baduo, wah. Tadi apo? Bukak sado kato kalian, sawah men tinggaan. Om, Om, pulang kami lu, Om. Yo. Op, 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 tunggu lu. Tarompa kalian tinggaan, tarompa. Elok-elok lah matak, tiap umah bakeramik, bak dah, kang umah apo bengko? Yo, Om, yo, Om, yo, Om. Oh, gilo, liak.